Ягьядин буба Зекери Пак Руьгьдин эсердик кваз пайгъамбар хьиз рахаз эгечӀна. Шукур хьурай Реббидиз, Исраилдин Аллагьдиз, Вичин халкьдал кьил чӀугур, ам хиласиз. Адан пак тир пайгъамбаррин мецелди хиласда лугьуз чи халкь душманрин ва гьакӀни чун такӀанбурун гъиликай, чаз лап фадлай хиве кьурвал Реббиди. Ада чаз чун хиласдай гуж гана. Вичин лукӀ Давудан пак велед яз, чи бубайрал регьим кьурун паталди, рикӀел алаз Вичин пак тир икьрарни. Ибрагьимаз Вичи кьур кьин рикӀе аваз, хуьда лугьуз чун мидяйрин пацукай, гуда лугьуз чаз даима мумкинвал Вичиз пак яз, гьахъ, михьи яз къуллугъдай. Виридалай виниз тирдан пайгъамбар лагьай тӀвар ваз гуда, бала. Вун адан фида вилик кваз, халкь хилас хьунухьин цавар ацӀай регьимдив чи Аллагьдин гъил къахчунин гунагьрилай инсанрин муштулухар, чирвилер, шад хабар гуз, чи Реббидиз гьяркьуь-дуьз рехъ гьазуриз, Адан регьим цӀийи йикъан ярар яз хкаж жеда. Чаз къени рехъ ачухиз, мичӀивиле авайдаз ва ажалдин хъенди кичӀе авурбуруз эквер гуз. Аял чӀехи жезвай ва руьгьдалди мягькем жезвай. Исраилдин халкьдин вилик экъечӀдай вахт алукьдалди, ада кьурумра уьмуьр тухвана.